Den muss ich am Eidgenössischen gewinnen. Das ist mein Ziel und ich glaube, ich habe das schon ein paar Mal kommuniziert, dass ich die erste schwarze Schwingerkönigin werden, und das ist mein Ziel.